El sonido del shofar sirve como señal para llamar al rebelde a retornar al camino de vida, donde el profeta de Dios funge como un cuerno de carnero por el cual la voz del Altísimo se hace escuchar al pueblo. Pero ahora dice el Señor: volveos a mí de todo corazón y no vuestros vestidos. Volveos a Dios, que es clemente y compasivo, lento para la ira y grande en misericordia, y que se conduele de la desgracia. Joel 2, del 12 al 13. También vosotros, atalayas, que os decían: oíd el sonido del shofar. Pero ellos dijeron: no oiremos. Jeremías 6:17. Los profetas fungen como un shofar que avisa del peligro. Es por ello que la función de estos delante de Dios es anunciar juicio y restauración.